¿Qué, Luis Fernando? Ven. El año pasado y el año antepasado y el pasado como no hizo verano, no hizo frío. Este año vive la casa cara. Por eso amaneció el techo sudando, No, si es que eso amanece a veces cuando amanece no, y hay ocasiones que amanece esa regadera que eso. Esta